Ford décline sa Fiesta et propose une nouvelle motorisation presque sportive. Le petit 3 cylindres 1 litre essence est désormais proposé en une variante de 140 chevaux, soit une puissance spécifique remarquable même pour un moteur turbo. Cette motorisation n'est proposée qu'avec la carrosserie 3 portes et uniquement avec les finitions spécifiques Red Edition ou Black Edition. Ces finitions donnent à la Fiesta un air sportif avec des jantes plus grosses, des bas de caisse latéraux, un béquet en haut du haillon, une calandre entourée de rouge ou encore des coques de rétroviseur assorties au toit. A l'intérieur, la finition Black Edition inclut des sièges sport au bon maintien latéral, du cuir sur le levier de vitesse et le frein à main et quelques autres fioritures. Mais on retrouve bien sûr la planche de bord des autres Fiesta avec son écran central trop petit et une qualité d'assemblage discutable, notamment dans sa partie inférieure. A l'arrière, l'accès nécessite forcément quelques contorsions puisque cette motorisation n'est disponible qu'en 3 portes et l'habitabilité une fois installée est moyenne dans la catégorie. Idem pour le coffre qui affiche 281 décimètres cubes autant qu'une 208 ou une Polo. Au démarrage, le petit 1 litre cache bien la sonorité typique des 3 cylindres qui reste difficilement perceptible même dans les tours. Le petit bloc reprend bien dès 1500 tours et monte sans s'essouffler jusqu'à 6000 tours, octroyant des relances faciles même si les rapports sont longs et qu'il s'agit d'une boîte 5. Vu le tempérament semi-sportif de la voiture, une boîte 6 n'aurait pas été de trop. Côté châssis, on a droit à un réglage plus ferme que les Fiesta normales mais moins que la sportive ST. Le train avant est mordant avec une direction directe et l'arrière se révèle agréablement mobile. On regrette presque que l'ESP ne soit pas déconnectable, mais cet apanage est réservé à la ST. Le confort est quant à lui plutôt ferme en ville, mais devient correct sur petite route. À un peu plus de 18 000 €, cette Fiesta est bien positionnée vu les prestations globales et l'agrément de conduite, mais son meilleur atout vient de son rapport performance-consommation, puisque Ford annonce 4,5 litres de moyenne et 104 grammes par kilomètre de CO2. Une prouesse seulement approchée par la Mini Cooper et son 3 cylindres, ou les Ibiza Polo munis du 1,4 litre avec désactivation des cylindres. Bref, Ford est dans le peloton de tête.